بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Báiyain, ibá Suratur Ra'd, Suratur Ra'dor 14 lombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, báiyain, yar agor hálkar mazé, dorosor mazé añára foriyaré aiccí, Allah híba honnúa, Allar kitab kiyólla mana foredde, Allar hotá kiyólla mana foredde, Allaye zibá nobir torof zibá kitab Kuran lamai diyé, nazel goijjé, ibá añáráttu mana kiyólla foredde, Allah híba honnúa, Allaye de asé nizor foriso diyé, ze Allaye eto boro asmanoré, hát tobka asmanoré uottú tuillé de, honó thúni sára. Allaye hoódde, tuáñra dekór, fítin Allah híba arcór uore estewa óiye, hé asman híanor mazé cómso adde komororé musakkor gorí diyé, Allar hókumor tabe gorí diyé. Híine Allaye híinoré cómso adde komororé zendilla hókum goijjé, héndilla woktór uore, mukarror goijjá woktór uore híine solafira gorér. Aró Allaye ki goijjé? Asmanottún, asmanor mazé bicí bári bári miyúla ókkolóre banaiyáre, hé miyúla híin ói gorí, hé miyúla híinottún de asé arekbar zór lamai di, faní lamai di, cúana zominoré de asé, mori giyói de fáça zomin, e zomin híanor mazé faní lamai di, e zomin híanottú muktalif kisimor gulagala ókkol, fol furut ókkol Allaye hábar. Ó báiyain, tóile Allaye eto kisimor hálot, iín beggúlun zodi Allaye goijjé de óile, lahu da'watul haq, Allaye hoódde, hé enóggua Allah híbaré dháhonnán yián óilde hok. Zibáye ham, edún ham beggúlun goijjé. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. Allaye hoódde, e manúic ókkolé hé enóggua Allah híbaré bad diyáre, Allah híbaré bad doon mani Allah híbar torfóttun ze eggúa kitab aiccé Kurane Kerim, ibáre bad diya. Ó báiyain, onora ayator mazé soó, Allaye hondilla gorí hoódde yián. والذين يدعون من دونه, Allah híbaré bad di, ze tará oinno kiyóre dhaker, oinno kiyór kitab loiyaré soler, Allar kitaboré bad di. لا يستجيبون لهم بشيء. Híine hítararé honó estejaba gorí nofaribó, honó juab di nofaribó. Sai hítarattú magilé hítara kessú juab di faribó, estejaba gorí faribó? Honó hálotor mazé nofaribó. إلا كباسط كفيه إلى الماء. Illa hondilla, zendilla átoré fanír mikká zodi tuñí lambá gorí do átor koforé, ليبلغ فاه, e faní híin mukór mazé foóñsibólla, وما هو ببالغه. Allaye hoódde faní híin átoré, átor koforé, fanír mikká, hátoré fanír mikká lambá goríyaré doonor mazé faní híin honó hálotor mazé mukór mazé nofoóñsibó. Ó báiyain, faní híin héndilla, e ze manúic ókkolé Allar kitaboré bad di, Allaré bad di, oinno kiyór hotábattára loi soler, oinno kiyóre dhaker, hítara honó hálotor mazé honó estejaba gorí nofaribó. Zendilla átoré fanír mikká lambá gorí dile faní zendilla mukór mazé nofoóñse, e mesal héndilla. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Kafer ókkolór dua, kafer ókkolé ze eggúa Allar kitaboré kufuri gorí diyaré, tará ze eggúa dhaker, ziínoré dhaker, ekmattoro Allaye hoódde في ضلال, gumrahir mazé dhakín. Allaye nofúner, Allaye honó hálotor mazé nofúnibo kafer ókkolór dhak. Ekmattoro iín dolalor mazé, gumrahir mazé. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. Allaye hoódde ki, asman ókkolor mazé zoto kessú asé, ar zominor mazé zoto kessú asé, ín beggúne طوعا وكرها, kúci ar nakúci, hár halotor mazé ki gorér? Allalla sójida gorér. Ó báiyain, zodi asmanor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggúne Allalla sójida gorér mani, kúcir halotor mazé ar nakúcir halotor mazé yó sójida gorér mani, iín asman zominor mazé zoto kessú asé, beggúne Allaré hákem maniyaré solodde, Allar hókumotor mazé solodde. San, sanoré, cómsoré, iín beggúnoré Allaye zendilla hókum goijjé, héndilla solodde. Ó báiyain, héndilla zominor mazé faár ókkole yó Allalla sójida gorér, Allar hókumoré maner. Hár kisimor de asé mokhlukat ókkol, iín beggúne Allalla sójida gorér mani, Allar hókumotoré manedde, Allar hókum mani solodde. وظلالهم بالغدو والآصال. Ar híinor Allaye asman zominor mazé zoto kessú aciya ókkol Allaye de asé banaiyé, iínor sába ókkole yó házinna biinna Allalla ki goré? Sójida goré. Yáni Allar hókumoré maner. قل من رب السماوات والأرض قل الله. Ehón Allaye Rosúloré hoódde ki, قل, ai Rosúl, tuñí hoói do. Rosúle hoór, ó manúic ókkol, من رب السماوات والأرض, asman adde zominor Rob honnúa? Asman adde zominor mazé, zominoré faledde híba honnúa? Rob honnúa? قل الله. Allaye hoódde, ai Rosúl, tuñí hoói do, Allah buli hoó. Allah híba óiye de Rob, Allah híbaye faledde. قل, fitin Allaye hoódde, ai Rosúl, tuñí hoói do, أفاتخذتم من دونه أولياء. Hé, enóggua Allah híbaré bad di oinno kiyóre woli banodde? Ze Allah asman ókkolor ar zominor Rob, hé, enóggua Allah híbaré bad di oinno kiyóre tuáñra woli banai loódde? Allah híbaré torfóttu ze eggúa kanun, Kurane Karim, Rosúlor torof nazel gorá giyé, é kitab híbaré bad di, Allar kitab híbaré bad di, oinno kiyór kitab loódde, oinno kiyór hotá manodde, oinno kiyóre woli banodde, tuáñre hábadde híbaye, tuáñre faledde híbaye, ó báiyain. الذي خلقني فهو يهدين. Ze Allaye añáre banaiyé, Allah híbaye hedayotor rasta dibo de. Zominor mazé keéngorí soliba? Rububiya híba Rob, torbiya híbaye dibo de. Ó báiyain, Allar ayat iínoré onorá buzíbolla kucíc goró. Allaye hoódde, ze Allah asman ókkolor Rob ar zominor Rob, hé enóggua Allah híbaré bad di tuáñra oinno kiyóre woli banai loódde? لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Ziíne honó nizor nofsór uddúa nofá nuksanor malek noó. قل هل يستوي الأعمى والبصير. Allaye hoódde, ai Rosúl, tuñí hoói do, honó andá adde sukuwala honó borabor óit fare né? Andá honnúa, sukuwala honnúa? Zattí Allar kitabor elóm nái, malumat loiyaré nosolér, híte andá. Allaye ki hoódde hoói nofaré. Ar uggúa zibáye Allar ayator malumat loiyaré solér, Allar hotáre zaniyaré buzíyaré Allar hotár uore amol gorér. Ó báiyain, Allaye manúic híbaré bosír hoódde, sukuwala hoódde. Andáiya adde sukuwala honó borabor óit fare né? أم هل تستوي الظلمات والنور. Ki andár, zulumat ar nur honó borabor óit fare né? Nur óiye de Allar kitab. Ó báiyain, nur óiye de Allar kitab. Allar kitab baade zedúkkun duniyair mazé dinor namor uore asé, iín beggún zulumat, iín beggún andár. Allaye hoódde zulumat adde nur honó borabor óit fare né? Honó halotor mazé borabor óit nofaré. أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. Ki itará Allallá hodún cúraka banai loiyé dé córikdar. خلقوا كخلقه, hé cúraka híine Allaye zendilla mokhlukat ókkolóre banaiyé, hé cúraka híine yó mokhluk banaiyé dé. فتشابه الخلق عليهم, hítarar uore mokhlukator mucaba ói giyé dé. Allaye banaiyé dé híin loi, tará cúraka ókkole banaiyé dé híin loi ar mucaba ói zargói dé. Ó báiyain, Allaye añáráre boni Adomoré iín hondilla goríyaré buzár. Ó báiyain, onorá Allar ayat iínoré buzí loibolla kucíc goró. Allaye hoódde, e itará manúic ókkole ziín Allaré bad di oinno kiyóre woli banai loiyé, ziíne nizor nofsór uddúa honó nafá nuksanor malek noó. Allaye hoódde ki, andá adde sukwala honó borabor óit fare né? Zulumat adde nur honó borabor óit fare né? Andár, andár, andár adde foóñr. Allar kitab ibá óiye dé nur, foóñr. Allar kitab ibá baade zeduggún asé, iín beggúlun zulumat, beggúlun andár. Allaye hoódde, أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. Ki itará Allallá cúraka banai loiyé dé? Hé cúraka híine yó hodún mokhluk banaiyé dé. فتشابه الخلق عليهم, hítarar uore mokhluk mucaba ói giyé goi dé. Allaye hodún banaiyé, tará cúraka ókkole hodún banaiyé. Iínor mazé mucaba ói giyé goi dé. قل الله خالق كل شيء. Ó báiyain, fúni rakó, Allaye Rosúlore hoó bad de ki, ai Rosúl, tuñí manúic iínore hoói do, Rosúle hoódde, ó manúic ókkol, الله خالق كل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala hár cisor khálek óiye dé Allah íba, hár cisore banaiyé dé Allah íbaye banaiyé dé. وهو الواحد القهار. Allah íba óiye dé ekela zat, Allah íba óiye dé ekela Kahhár, Jabbar, Allah íba ekela zat. Ó báiyain, أنزل من السماء ماء. Allaye aró ekkán mesal marer. Allaye hoódde, Allaye asmanottún faníre lamai diyé, فسالت أودية بقدرها, andaz hísafe wadi ókkol báiyare, faní báiyare, faní híin báiyare zar. فاحتمل السيل زبدا رابيا, zettót mazé sail boinne, sel boinne, fanír sele, e fanír de asé goire, faní híine ki gorér? Uottú kessú féna tuille. ومما يوقدون عليه في النار, ar ziín tuáñra oinor mazé zolo, ابتغاء حلية, zewarat ókkol banaibólla, أو متاع, yátoba honó sázo saman banaibólla, زبد مثله, híinor mazé yó hodún, ziín zolaiyó híinor mazé yó hodún, hosora híntun féna, hosora niyoliyaré zagói. Héçe yó hodún ki asé? Féna asé, hosora. Ziín hosora híin niyoli zagói. Allaye hoódde, كذلك يضرب الله الحق والباطل. Endhíkka Allaye hók adde batelor mesal marer. Hók ki, batel ki? Allaye hoódde, فأما الزبد فيذهب جفاء. Ze ekkán zabad asé, féna, féna. Féna ze ekkán asé hosora, iín bekar óiyaré soli zagói. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Baharhal, ziín manúic ókkolore faida de dé cis asé, híin zominor mazé rukí zagói. Ó báiyain, كذلك يضرب الله الأمثال. Endhíkka Allaye mesal ókkol marer. Ó báiyain, hók hoódde íba hók, íba honó hálotor mazé, zettót mazé hók tákibo, batel methi zaibogói. Batel hoódde yían hosora, batel hoódde yían féna, batel hoódde yían honó kessú noó. Batel methi zaibogói. إنه الحق من ربهم, hók hoódde íba Robor torfóttun. Ó báiyain, hók hoódde íba Robor torfóttun. E hók Kuran íba óiye dé Robor torfóttun. للذين استجابوا لربهم الحسنى. Ó manúic, ze manúic ókkole Robor kitab íbar dawotoré kobul goríbo, hítarallá bálai asé. للذين استجابوا, zetará لربهم الحسنى, zetará Robor dawot, Rob Allaye zeggúa Kuran ibá loiyaré añáráre dhaker, Allar mikká, robor mikká dawot der, dhaker, e robor estejaba yiánoré ze goríbo, dawot yiánoré kobul goríbo, Allaye hoódde hítarallá al-husna, hítarallá bálai asé. والذين لم يستجيبوا له, ze tará Allar dawot yiánoré kobul nogorér. Ó báiyain, Allaye Kurán ibá zominor mazé diyaré, Allaye añáráre dhakedde, والله يدعو إلى دار السلام. Allaye tuáñráre Kurán ibá diyaré salamotor góror torof dhaker. Ó báiyain, cántir góror torof dhaker. Tóile zetará robor dhak yiánoré, dawot yiánoré kobul goríbo, hítarallá ki asé? Estejaba goríbo, hítarallá bálai asé. والذين لم يستجيبوا له, zetará Allar dawot, Kurán ibáre estejaba nogorér, dawot yiánoré kobul gorí nolor, Allar kitabor dawot yiánoré kobul gorí nolor. Fúni rakó, fúni rakó, Allaye ki hoór? لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. Allaye hoódde, e manúic ibálla, honnúalla, zibáye Allar dawot, Kurán ibár dawotoré kobul nogorér, hítarallá zominor mazé zoto kessú asé, iín beggún hítarallá ódde óile, aró hé duggún hítarallá zominor mazé zoto kessú asé, aró hé duún zodi hítarallá óiyaré, saman, e zominor saman iín beggún zodi híte ze eggúa Allar dawotoré kobul nógoré, kufuri goijjé, yiánor fidiyar mazé diya zadde óile lowa nozaibó, kobul nogoríbo. Ó báiyain, Allaye kobul nogoríbo. أولئك لهم سوء الحساب. E manúic iínottún bicí sókto hísab lowa zaibó. ومأواهم جهنم. Ar hítarar thíkana óiye dé jahannam. Jahannam haré dedde báiyain? Zetará Kurán ibár dawotoré kobul nógoré, Allar kitab ibár dawotoré kobul nógoré, Kurán foillé, Kurán hoói boyan goillé, Kuráni buli hoói aró ki goré? Aró hínsa goré. Aró ki hoór? Hoóde Kurán ibá foitté eto kisímor elóm laibó. Kurán ibá foillé tuáñra nobuzíba. Aró eçé theçá foniré talac gorér. Kurán ibá maincóre buzíto noder. Kurán ibá foillé hoóde tuáñra gumrá ói zaiba goi. Allaye hoódde, إن هذا القرآن يهدي. Allaye hoódde Kurán ibáye hedayet goríbo dé. للتي هي أقوم. Ekkán mozbut torin rastar torof hedayet goríbo dé Kurán ibáye. ويبشر المؤمنين, mumin ókkolóre kúcir bocárot dedde Kurán ibáye. Ítara manúic ókkolé ki hoór? Hoóde Kurán ibá zodi, ibár uore zodi amól goródde óile tuáñra hoóde gumrá ói zaiba goi. Ó báiyain, ehón zibá somaj boni giyé goi, somaj híbar bútore kessú manúic ókkolé ki hoór? Hoóde Kurán ibá foillé gumrá ói zaiba goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó báiyain, ekkená gorí yáre akól goró. Ó báiyain, ekkená gorí akól goró. Allaye hoódde, إن هذا القرآن يهدي. Kurán ibáye hedayet goríbo dé. قل إن هدى الله هو الهدى. Ai Rosul, tuñí hoói do, Allar híba óiye dé hedayet. Allar kitab Kurán ibá óiye dé hedayetor kitab. Ó báiyain, toi Allaye hoódde ze manúic Allar kitab ibár dawotoré kobul nogoríbo, hítarallá zominor mazé zoto kessú asé, iín beggún híbar fídiyat diya zadde óile, aró hé duún zodi ibáre, ibár fídiyar mazé háilla kiyamotor din diya gilé, iínoré kobul gorá nozaibó. أولئك لهم سوء الحساب. Hítarallá bicí sókto bura hísab asé. ومأواهم جهنم, hítarar thíkana óiye dé jahannam. وبئس المهاد, bicí bura thíkana óibo. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Allaye hoódde, أفمن يعلم, ki uba zibáye zane, ki zane dé? أنما أنزل إليك من ربك الحق. E Kurán ibá tuáñr Robor torfóttun tuáñr torof zibá nazel gorá giyé, e Kurán híba hók dé híyan zibáye zane. Kiyólla zane dé? Híbaye Allar hotá iín buzí lodde, Allar ayat iín buzí loi, Allar hotá iín loiyaré solodde. Allaye hoódde, hé manúic híba, honnúa, أفمن يعلم, ó manúic, Ze manúiccúaye zane de ki, elóm lodde Allar kitabottún, أنما أنزل إليك من ربك الحق, tuáñr Robor torfóttun tuáñr torof zibá nazel gorá giyé, híba hók de hían zane. كمن هو أعمى, manúic híba andáyar dóilla óibo. Ó báiyain, Allaye hondilla goríyaré añáráre buzái buzái mesal ókkol marer, soó báiyain. Zibá tuáñr Robor torfóttun tuáñr torof nazel gorá giyé de, ibá hók de hían zane de manúic híbaye híba, كمن هو أعمى, uggúa andáyar dóilla óibo, zibá Allar kitabottún andá boni roiyé. إنما يتذكر أولو الألباب, Allaye hoódde ekmattoro nosíhot ibár loibó de, hone loibó de? Allar kitab ibár nosíhot, zikir hone loibó de? Akol wala ókkole, ulul albab ókkole loibó de. Akol wala manúic híin honnín, ulul albab híin honnín? Allaye hoór, الذين يوفون بعهد الله, ze manúic ókkole Allar ahádore fura goijjé. Allaye añárálloi zekkán ahád goijjíl, ألست بربكم, ó mor bonda ókkol, ki mui tuáñrar Rob noó né? Añára ki hoiyí? قالوا بلى, ya Allah, tui añárar Rob kiyólla noóita, tui óilade añárar Rob. Añára ekerar goijjí, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ó báiyain, إياك نعبد وإياك نستعين. Ya Allah, añára tuáñr ebadot goríyum de, hás gorí tuáñr ebadot goríyum de, tuáñr hotá maniyum de. Ya Allah, hás gorí tuáñttí magiyum de. Añára Allar loiyaré wada gorí félaiyí, ó báiyain. Tóile Allaye hoódde, الذين يوفون بعهد الله, zetará Allar ahádore fura gorér, e manúic iín óiye de ulul albab, akol wala. ولا ينقضون الميثاق, zetará misákore tuçi nófela, báñgi nófela, Allar loiyaré ekkán pakka, mozbut ahád, wada goijjé de, wada híanore ki nógoré? Tuçi nófela, Allar ahádore fura goijjé, báñgi nófela. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Ar ó manúic, ze manúic ókkolore Allaye amor goijjé de wosol goríbolla, sele rahmi goríbolla. Manúic híine sele rahmi gorér. ويخشون ربهم, Robore dhorar. ويخافون سوء الحساب, bicí sókto hísab lowa zaibo de yiánore dhorar. Yiánore dhoraiyaré Allaye ze amor goijjé, Allaye kote rahmi, giya sele rahmi goríbolla amor goijjé de, iínore ki gorér? Ódode sele rahmi gorér, Allar hókumore fura gorér. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. Ar ó manúic, ze manúic ókkol Robor rozamondire talac goríbolla bóliyaré sobor gorér. Robor rozamondi, Allare razi goríbolla, Robore razi goríbolla bóliyaré, ki gorér? Sobor gorér. وأقاموا الصلاة, salat kaim gorér, esla kaim gorér zominor mazé. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Allaye hoódde, aññí ziín rizik diyí, rizik iínore sirri bafe, luwaiya bafe, yátoba elani bafe ki gorér? Híinore hóssa gorér. Zare zare Allaye dibolla hoiyé, ítare ítare der, hóssa gorér. ويدرءون بالحسنة السيئة. Ar sayyiare, buraire, hásana loiyaré defa gorér. Bálai loiyaré defa gorér. أولئك لهم عقبى الدار. E manúic iínolla ki? Anjamor gór. Ahéri notija anjamor gór óiye de manúic iínolla óibo diya. Anjamor gór ki? Allaye hoór, جنات عدن يدخلونها. Hítara hámicagir ekkán jonnotor mazé, jannatu adanor mazé tará gólibo. ومن صلح من آبائهم. Ar hítarar baf ókkolor torfottún, وأزواجهم, tarár de asé bouain ókkolor torfottún, وذرياتهم, tarár zurriya aulad ókkolor torfottún. Hítara yó zodi ki goijjé de óile, ومن صلح, esla goijjé de óile. Tóile yar agottún أقاموا الصلاة zibá foijjí añára, أقاموا الصلاةor maáni onorá ayatottú loiya. ومن صلح من آبائهم, tarár baf ókkole yó solah goijjé de óile, eslah goijjé de óile, zominor mazé Allar hotá iín maniyaré eslah goijjé de óile, yián óiye de solat kaim gorá. Tará zodi eslah goijjé de óile, solat kaim goijjé de óile, والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Malaika ókkol hítarar uore hár dorza báiyaré gólibo. Hé jannatu adanor mazé góliyaré hítararé ki hoibó de? سلام عليكم بما صبرتم. Tuáñrar uore salam, cántir faigam. Tuáñra ze eggúa duniyair mazé sobor goijjó, Allar kitab ibá loi, tuáñra ze eggúa sobor goijjó, tuáñrar uore cántir faigam. فنعم عقبى الدار. Anjamor gór hondilla bálaya, ó báiyain. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Allaye ar uggúa manúicor boyan gorér, zikir boyan gorér. Uggúa manúic zibáye Allar dawotoré kobul goijjé, Allaye híbaré jannatu adanor mazé golai der. Ehón ar uggúa manúicor zikir gorér zibá, والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Ar uggúa manúic, ze manúic Allar loiyaré ze ekkán mozbut, pakka ahad, wada goijjé, gorí baade híanoré Allar wadaré báñgi félaiyé. Allar wadaré tuçi félaiyé, Allar hotá no mane. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Allaye ze eggúa sela rahmi goríbolla, wasol goríbolla Allaye amor goijjé, Allar amor híanoré keta gorí félaiyé, báñgi félaiyé, Allar hotá no mane. ويفسدون في الأرض. Tóile íte ki gorér? Zominor mazé fosad gorér. Zominor mazé ar hodún dinor namor uore hotábattára loi Allar hotá no mani, híte zominor mazé fosad gorér. أولئك لهم اللعنة. Manúic ítaralla ki? Laánot, laánot. Ítaralla duniyair mazé laánot. ولهم سوء الدار. Ítaralla ki? Bicí bura gór, bicí bura gór. الله يبسط الرزق لمن يشاء. Allah híbaye zaré saá, talla rizikore kúli de. ويقدر, ar zalla saá rizikore talla tong gorí de, homai de. وفرحوا بالحياة الدنيا. Ze manúic duniyar háyat loiyaré farah goríbo, kúci manaibó, duniyar háyat loiyaré istemta goríbo, duniyar háyator mazé híte de asé kúb farah gorér Allar hotá no mani. Kúb fokór adde dobdobar mazé soler híte. Allaye hoódde fúni rakó báiyain. وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allaye hoódde, وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Duniyar háyat yián kessú noó, akérator mukabalar mazé. Ó báiyain ókkol, Allaye hoódde duniyar háyat yián, yián kessú noó, إلا متاع, yián ekkán, ekmatro ekkán saman, saman, tuáñre ekkán saman diyé dé. ويقول الذين كفروا, aró kafer ókkole ki hoór? لولا أنزل عليه آية من ربه. Hóde híbar Robor torfóttun híbar uore honó ayat kiyá nazel gorá no za? Edún ayat donor baujud yó tará ayat mager. Allaye hoódde, قل, ai Rosul, tui manúic iínoré hoói do, إن الله يضل من يشاء. Hámaká Allaye zaré saá taré Allaye gumrá goré, zaré saá Allaye taré Allaye gumrá goré, Allar kitab híbattún duró gorí dibo. ويهدي إليه من أناب. Allaye hédayot haré goré dé? Ó báiyain, fúni rakó, Allaye hédayot haré goríbo dé? Ze Allar mikká enaba goré, júke, Allar hotá iínoré mani loibolla, Allar kitabor mikká júke, Allar kitab ibáre mani loibolla, buzí loibolla, Allar kitabor mikká ki goré? Enaba goré, Allar mikká júke. E manúic híinoré Allaye ki goré dé? Allaye hédayot goríbo dé. Ar zibáye Allar hotá iín buzí loibolla no sár, hítattu buzónor honó dorhar no. Allar kitabore fit fissá félai raikké, كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitab ibáre fit fissá mela maijjé, eén bábe mela maijjé dé guya ki te no zane fán. Te etteba kiyór gorér? واتبعوا ما تتلو الشياطين. Duniyair mazé cóitane ziín ki goijjé, telawot goijjé, cóitanor telawot goijjé kitab híinor etteba gorér. Allaye hoódde hítare Allaye gumrá goríbo, Allaye hítare hédayot no goríbo. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ze manúic ókkol iman ane, الذين آمنوا, ze manúic Allar kitabor uore iman ane, وتطمئن قلوبهم بذكر الله. E muúmen iman ane de manúic hín, hítarar kolob ókkol etminan ó de, cánti ó de ki loi? بذكر الله, Allar zikir ibá loi, Kuran ibá loi, are hítarar kolob etminan ó de, hítarar kolob cánti ó de. Muúmen ókkolor kolob Allar zikir Kuran ibá loi are ki ó de, cánti ó de. Ó báiyain, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó. Allar zikir Kuran ibá loi are kolob ókkolor etminan ó de, kolob ókkolor cánti ó de. Allar zikir, Allar kitab ibá. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Ó báiyain, añára ehón zikir hoilé zikiror maáni añára ar hodún buijjí. Ó báiyain, zikir maáni Allaye Suratu Yasinor mazé ki hoódde, onora cúndor gorí yáre soó, Allaye hoódde, إن هو, ibá kessú noó, إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Ibá, e Kuran ibá, ibá zikir ibá, ibá kessú noó, ibá zikir ibá. وقرآن مبين, kúla uggúa Kuran mubin hoódde ibá. Mubin, boyan goijjá, kúli diya uggúa Kuran ibá, zikir ibá. Tóile báiyain, ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye añáráre Allar kitab ibá buzí loi, ibá buzí loi, Allar hotá iín loi añárar kolobor eslah goríballa Allaye toufik douk. Ó báiyain, ibá torjuma gorónor maáni ki? Añárattún Allar hotá iín buzí lowa foredde. Allaye hoódde, إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Kuran ibá aññí Arabir mazé kiyólla goijjí dé? Táke tuáñra, ó Adamor fuain ókkol, tuáñra buzí loibálla, akól goríballa. Ó báiyain, hé hotalla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, añárar kolobor eslah goríyaré, Allar hotá iín koumor hañsé balak goríballa, foóñsaiballa Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.